Saludos a todos. Hoy les voy a enseñar. Voy a hacer unas mojarras que freí. Las voy a hacer en salsa. Aquí tengo la salsa. Cocí unos jitomates. Si te gusta el picante, ponle chile serrano. Y ya, haces una salsa. Y así es como va a quedar. Ya solo vamos a poner la salsa encima. La vamos a tapar. Que se siga cociendo con la salsa. Fácil y rápido, listo. Tienes una mojarra, una tilapia en salsa. Muchas gracias por ver este video. Hasta pronto. Saludos.